Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Natur gwreiddiau hafaliad cwadratig. 2, 1 neu dim gwreiddiau? Wel, i ddechrau, beth yw gwreiddiau? Y gwreiddiau yw gwerthoedd x sy'n gwneud gwerth y ffwythiant yn 0. Felly, os yw fx yn x gwar plus 12x plus 24, bydd, fel y gwelwyd yn y fideo blaenorol, y gwreiddiau yn -6 plus neu minus 2 ail isradd 3. Chi'n cael hwnna wrth naill cwblhau'r sgwâr neu defnyddio'r fformwla. Felly mae 2 wraiddyn real gyda ni. A gan fod f gyda'r gwerth plus -6 plus 2 ail isradd 3 yn haflu 0 a bod f minus x minus 2 ail isradd 3 hefyd yn haflu 0, ni'n galw y ddau werth yna y gwreiddiau. Y gwerth x sy'n neud y ffwythiant yn 0. Gallwn newid gwerth y cysonyn yn y ffwythiant i weld beth sy'n digwydd. Felly, ni'n mynd i edrych ar plus c. Ni'n mynd i amrywio c. Yn y clip fideo yma, rydym yn amrywio c rhwng 20 a 40. Felly, dyna'n graff ni x gwar plus 12x plus 20, a ni'n mynd i newid c nawr o 20 i 40. Felly, drychwch ar beth sy'n digwydd. Chi'n gweld bod y graff yn croesi'n 2 le. Mae'n cyffwrdd yna, a wedyn dyw e ddim yn croesi o gwbl. Y lle mae'n croesi yw le mae fx, sef yr y, yn 0. Felly ar gyfer 20 i 36, roedd yna 2 wreiddyn. Oedd yn graff ni nes lawr na'r uchelyn x. Felly pan oedd c yn tua 36, mae yna 1 gwreiddyn. Pan oedd x yn 36, y c yn 36, ni'n cael y graff ond yn cyffwrdd ar uchelyn x. Ond pan mae c uwchben yr uchelyn x, felly rhwng 36 a 40, does na ddim gwreiddiau. Ni ddim yn croesi'r uchelyn x. Dyw fx ddim yn 0. Sut gallwn benderfynu heb ei lunio? Wel, ni'n wneud rhywbeth maen nhw'n galw gwahanolyn, neu discriminant yn Saesneg. A wrth lunio'r graff, gallwn weld faint o wreiddiau sydd gan y ffwythiant. Ond, a dyn ni'n gallu gweud hyn o'r ffwythiant ei hunan. Felly wrth feddwl am y fformwla ar gyfer hafaliadau cwadratig, cawn syniad ar beth sy'n digwydd. Mae'r ffaith bod dim gwreiddiau yn golygu bod gan y fformwla dim datrysiad. A'r ffaith bod 1 gwreiddyn yn golygu mai dim ond 1 ateb sydd i'r fformwla. Felly sut mae hyn yn digwydd? Felly dyna'n fformwla ni, x yn hafalu yr fformwla yna. Felly minus b plus neu minus ail isradd, dyna'r part pwysig, b sgwar minus 4ac i gyd i rhannu dy 2a. Nawr, o fewn yr ail isradd yna, ni'n gallu cael gwerthoedd positif sy'n rhoi 2 rhif real, 2 ateb real i ni i'r fformwla cyfan. Ond os ni a rhif negatif, ni methu cael ateb. Felly mae plus neu minus ail isradd rhif negatif ddim yn rhoi datrysiad i ni i'r fformwla. Ond os dyw e'n 0 o dan yr fformwla, mae plus neu minus 0 ddim yn ei gwaniaeth, ond byddwn ni'n cael ateb minus b dros y 2a. Felly dan y darn ail isradd yna sy'n bwysig. Nes ymlaen, welwn ni bod chi medru cael isradd rhif negatif gan ddefnyddio rifau cymhlyg, os ych chi'n neud mathemateg bellach neu mathemateg uwch ym mhrifysgol. Edrychwn eto ar yr animeiddiad blaenorol a sylwi ar gwerth b sgwar minus 4ac wrth amrywio c. Felly dyma ni newid yr c
Felly chi'n gallu gweld o'r fformula, mae b sgwar plus 4ac yn positif, mae e'n 0, sy'n rhoi i ni 1 gwreiddyn, a nawr mae e'n negatif, felly dim gwreiddiau. Cofiwch lle mae'n croesi'r uchelin x oedd y gwreiddiau, gwerthoedd sy'n gwneud fx yn 0 neu yn 0. Felly, pan mae gwerth b sgwar minus 4ac yn fwy na dim, mae yna 2 wreiddyn. Ni'n gallu cael gwerth positif o dan yr ail isradd, a mae gyda ni 2 ateb. Os dwi'n hafel i 0 o dan yr ail isradd, mae yna 1 gwreiddyn. Ac os dwi'n llai na 0, does yna ddim gwreiddiau o gwbl. Gelwir b sgwar minus 4ac y gwahanolyn. Y symbol am hyn yw delta, llythyren groeg delta fawr capital. Cofiwch yn dechnegol, dylwn i ddweud dim gwreiddiau real, achos pan yn defnyddio rifau cymhlyg, fe allwn ddarganfod gwreiddiau ar gyfer pob ffwythiant cwadratig. Felly, sut allwn ddweud heb ei lunio? Gallwn weld sawl gwreiddyn sydd yno wrth gwblhau'r sgwar. Enghraifft, 2 gwreiddyn real. Felly, wrth gwblhau'r sgwar, i ni'n cael, cofiwch, hanner yr cyfernod ar gyfer yr x. Felly, x plus 6 wedi sgwario yn rhoi x sgwar plus 12x plus 36. Felly, tynnu'r 36, adio'r 24, a ni'n cael minus 12. Felly, gosod hwnna'n haflu 0, mae dy fi x plus 6 di sgwario minus 12 yn haflu 0. Mynd ar 12 draw ydw fe, a ni'n cael x plus 6 di sgwario yn haflu 12. Felly, ni'n gallu cymeryd ail isradd 12, ni'n cael plus neu minus, felly ni'n cael 2 wreiddyn real. Enghraifft, 1 gwreiddyn real. Cymeryd cwblhau'r sgwar yma, a ni'n cael x plus 6 wedi sgwario fel y mae, a dim byd arall. Gosod hwnna'n haflu 0, a ni'n cael bod ail isradd y ddau ochr yn rhoi 1 ateb i ni, felly dim ond 1 gwreiddyn real sydd gyda ni. Dim gwreiddiau real, felly cwblhau'r sgwar, felly x plus 6 wedi sgwario minus 36 plus 40 yn rhoi plus 4 i ni. Gosod hwnna'n haflu 0, a tynnu 4 bob ochr, a ni'n gweld bod x plus 6 wedi sgwario yn rhoi'n rhif negatif i fi. Fi methu cael ail isradd minus 4 ar hyn o bryd, felly gwyddom nad oes gennym gwreiddiau real. Pan ni'n dweud na allwn gael ail isradd minus 4, ydym yn golygu does dim datrysiad real ar gyfer ail isradd minus 4 yn rhifau real bob dydd ni. Felly, os cymerwn ni'r gwahanolyn, ni'n gallu gweld beth sy'n digwydd hefyd. Felly, gwahanolyn yr b sgwar minus 4ac ar gyfer hafaliad yma yn rhoi i ni rhif sy'n fwy na 0, felly 2 wreiddyn real. Gwahanolyn ar gyfer yr hafaliad yma, yr b sgwar minus 4ac yn rhoi 0 i ni, felly 1 gwreiddyn real, a yn y sefyllfa yma, mae'r gwahanolyn yn rhoi rhif negatif i ni, felly dim gwreiddiau real. Beth os gyda ni newidyn o fewn ein mynegiad cwadratig? Weithiau, fe welwn mynegiad cwadratig gyda newidynau fel y cyfernodau. Byddwn nhw'n amwybod am pa werthoedd ar gyfer y newidynau yma bydd yr hafaliad cwadratig yma a gwreiddiau real. Felly, enghraifft, os ystyriwn ni x sgwar plus kx plus k plus 3 yn hafel i 0, mae cwadratig dyn ni mewn x, ond mae k gyda ni hefyd, sy'n gallu bod â gwerthoedd gwahanol. Am ba werthoedd k, bydd gan yr hafaliad yma 2, 1 neu dim gwreiddiau real. Felly, edrychwn ni ar y gwahanolyn, y b sgwar minus 4ac,
A yn 1, mae'r B yn plus C, a mae'r C yn plus C plus 3. Gosod y bracad wrth gofio bod yr arwydd o flaen yr newidyn yn bwysig hefyd. Felly B sgwar yn mynd i fod yn C sgwar minus 4 lluosi 1 lluosi C plus 3. A aildrefnu hwnna, ni'n cael minus 4C minus 12 ar gyfer yr ail a trydydd term. Felly edrych ar hwnna, beth yw gwerthoedd hwnna sy'n mynd i rhoi i ni gwreiddiau gwahanol i'r hafaliad quadratig gwreiddiol. Felly, ffactorio hwnna i ddechrau. Felly, ffactora 12, a ni moyn yn minus 12. Felly, 1 a 12, 2 a 6, 3 a 4. Ni moyn minus 4 yn y canol, felly mae angen i'r un fwyaf fod yn minus. A pa cyfuniad o'r rhain sy'n ydo i roi minus 4 i ni? Wel, y 2 a'r minus 6. Felly, C plus 2 a C minus 6. Felly, mae'n gwahanolu ni narten yn C plus 2 a C minus 6. A pa gwerthoedd o hwnna sy'n positif, hafel i 0 neu negatif. Dyna beth ni angen gwybod. Os yw delta yn fwy na 0, gawn ni 2 wreiddiau'n real, cofiwch hwnna yw gwahanolyn yr hafaliad gwreiddiol. Os yw delta yn hafel i 0, gawn 1 gwreiddiau'n real dwbl, bydd yr un braced ddwywaith. A wedyn, os yw'r delta yn llai na 0, ni gawn gwreiddiau real. Felly, sut gallwn darganfod am ba gwerthoedd ar gyfer C sy'n rhoi i ni yr amodau yma? Gallwn efraslunio. Gallwn ddewis gwerthoedd o fewn y bracedi hefyd, neu gawn ni weld beth sy'n digwydd trwy efraslunio. Felly, dyna'r ffiniau, dyna lle ni'n hafal i 0 yn C yn 6 a C yn minus 2. Felly, gael y gwahanolyn yn fwy na 0, ni angen bod C yn llai na minus 2 neu fwy na 6, a gawn ni bod gwerth delta yn fwy na 0, gawn ni 2 wreiddyn real gwahanol. Os dyw C yn haflu minus 2 neu C yn haflu 6, mae'r delta yn 0 a gawn 1 gwreiddyn real dwbl. Os dyw C rhwng minus 2 a 6, hynny yw o dan yr uchelyn x, mae delta yn llai na 0 a ni gawn gwreiddiau real o gwbl. I ni dan yma, felly dyn ni ddim yn cael gwreiddiau real. Gallwn ni drio gwerthoedd gwahanol ar gyfer C yn yr hafaliad gwreiddiol i weld beth sy'n digwydd iddo. Felly, os gosodwn ni 6 mewn, ni'n cael 6x plus 9, a bydd hwnna yn rhoi i ni x plus 3 wedi sgwyrio, felly x yn haflu minus 3 ddwy waith. Ac yn y blaen, llwch chi drio gwerthoedd gwahanol i weld beth sy'n digwydd i'ch hafaliad gwreiddiol chi.